Djaweps 12 di òktober, 6:30, nos tambe tin un training unda e psikólogo Antonietta German lo elaborá ariba kon pa pak aan mucha ku hóben den un setting di aktividat, por ehèmpel, e por ta skol, e por ta un traimerdia, e por ta scouting, e por ta les di baile òf deporte. Pues kon pa pak aan hóben òf mucha ku ta stroba eigenlijk e proseso. Pues e ta pa lidernan, pa guia, te asta pa mayor, personanan ku tin di haber ku atendé mucha ku hóben. E ta pa duna konosementu i tambe formashon kon eigenlijk por krea e resultado ku hopi bia eigenlijk nos por krea via straf. E ta enfoká riba esei, pero tur ta bon bini. Si bo ta un mayor, bo ta un ruman, bo ta bon bini meskos ku kualke guia, dosente. Antonietta lo elaborá tambe riba e parti di desaroyo psikológiko ku ta kuminsá na edat 0 te ora ku, ja, nos fayesé. Pues den kada etapa di bida e lo splika tambe kiko ta e desaroyonan ku nos mester verwacht, ku nos no eigenlijk no ta skapa di dje. Ku si nos no atendé òf desaroyá na sierto etapa di bida, uiteindelijk nos lo eksperensiá den un otro.